Thank you, Lord Esquire, for the wonderful presence. I believe also our hearts, we are ready to listen to the word of God. You know, the word of God is a lamp to our foot. When we have the word of God, we have a clear guidance of our life. That is why this time is very important time in our life, whereby also we can reflect and also we can gain faith through listen to the word of God. So this time, everyone, let us welcome Pastor Samuel Kimu as he comes to give us word of God. Let us welcome him. Good morning, everyone. Yes, we thank the Lord for coming together to attend this service. Let us first open to our main text for today. Hebrews chapter 9 from verse 11 to 22. Aheberi chapter 9 kuyambira verse 11 mpaka na 22. Yes, if you have your Bibles, please open to Hebrews chapter 9. Ngati muli ndi mabaibulo mutsegule ndine cha Aheberi chapter 9. We would like to read from verse 11. Mafuna ndiwerenge kuyambira verse ya 11. If you found it, we will read. Ngati mapeza tiwerenga. But Christ came as a high priest of the good things to come, with the greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is, not of this creation. Koma atafika Khristu mkulu wa nsembe wa zokoma zili nkudza mwa chihema chachikulu ndi changwiro choposa chosamangidwa ndi manja ndipo kunena kuti chosati cha chilengedwe ichi. Not with the blood of goats and calves, but with his own blood he entered the most holy place, once for all, having obtained eternal redemption. Kapena mwamwazi wa mbuzi ndi ana ang'ombe, koma mwamwazi wa yekha analowa kamodzi kumalo opatulika atalandira chiwombolo chosatha. For if the blood of the bulls and goats and the ashes of the heifer, sprinkling the unclean, sanctifies for the purifying of the flesh, pakuti ngati mwazi wa mbuzi ndi wa ng'ombe zamphongo ndi makala a ng'ombe ya thanzi owazawaza pa iwo odetsedwa opatulitsa kufikira chiyeretso cha thupi. how much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, cleanse your conscience from the dead works to serve the living God. Koposa kotani nanga mwazi wa Khristu amene anadzipereka yekha wopanda chilema mwa Mulungu mwa mzimu osatha udzayeretsa chikumbumtima chanu kuchisiyanitsa ndi ntchito zakufa kukatumikira Mulungu wamoyo. And for this reason, he is the mediator of the new covenant by the means of death, for the redemption of the transgressions under the first covenant, that those who are called may receive the promise of eternal inheritance. Ndipo mwa ichi ali Nkhoswe ya chipangano chatsopano, kotero kuti popeza kudachitika imfa yakuwombola zolakwa pa chipangano choyamba, oyitanidwawo akalandire lonjezano la zolowa zosatha. For where there is a testament, there must also of necessity be the death of the testator. Pakuti pamene pali chipanganotu pali chopangiratu pakufunika pafike imfa ya womboledwayo. For a testament is in force after men are dead, since it has no power at all while the testator lives. Pakuti chopangiratu chiona mphamvu atafa mwini wace popeza chilibe mphamvu konse pokhala
olembedwayo ali ndi moyo. Therefore, not even the first covenant was dedicated without blood. Momwemonso choyambachonso sichinakonzeka chopanda mwazi. For when Moses had spoken every precept to all the people according to the law, he took the blood of the calves and goats with water, scarlet wool, and hyssop, sprinkled both book itself and all the people. Pakuti pamene Mose adalankhulira anthu onse lamulo lililonse monga mwachilamulo, anatenga mwazi wa ana ang'ombe ndi mbuzi pamodzi ndi madzi ndi ubweya wofiira ndi hisope nawaza buku lomwe ndi anthu onse, saying, "This is the blood of the covenant which God has commanded you." nati, uwu ndi mwazi wa pangano Mulungu adakulamulirani. Then likewise he sprinkled with blood both the tabernacle and all the vessels of the ministry. Ndiponso chihema ndi zotengera zonse zautumikiro anaziwaza momwemo ndi mwaziwo. And according to the law, almost all things are purified with blood, and without shedding of blood, there is no remission. Ndipo monga mwachilamulo zinthu zitsala zinthu pang'ono zoyeretsedwa ndi mwazi, ndipo wopanda kukhetsa mwazi kulibe kumasuka. Yes, up to verse 22. Mpaka verse 22 tawerenga. Once again, good morning, everyone. Kachikena mwadzuka bwanji nonse. Yes, we are here to listen to the word of God. Tili pano kuti timvetsere mawu a Mulungu. Everyone, this Bible is telling us, Ndiye wina aliyense Bible lili kuti fotokozera. as we know, Bible says that God, He is the same yesterday, today, and forever. Ndiye Bible lifotokozera monga Mulungu amanena kuti Mulungu ndiye mweyo dzana lero komanso ku nthawi zamuyaya. Is that right? Si choncho? Yes, therefore, in order for God to fulfill this word, His way of salvation, His way of saving us from our sins, Ndiye chomwechonso kunena kuti akwaniritse chilungamo cha ifeyo, ndiye kuti njira yake ndi yomweyo. should not change. It should be one and only one way of salvation. Sikuyenera sinthe yoneka njira yokhayo ya chipulumutso. Because God, who is same yesterday, today, forevermore, this is His characteristics. This is who He is. Ndiye chifukwa choti Mulungu sasintha yemweyo dzana lero komanso ku nthawi zasatha, ichi ndiye chikhalidwe chake. That is why we are here searching for what is the way of true salvation according to this Bible. Ndiye chifukwa chake tili pano kufunafuna kuti njira yake kodi ndi iti ya chipulumutso choona. What is God's unchanging way of one? How can one become free from our sins? Ndiye njirayo ndiyotani imene sisinthayo, imene Mulungu anayika kuti munthu amasulidwe ku tchimo. As we all know, Bible says that wage of sin is what? Monga tikudziwa kuti Mulungu ananena kuti mphotho ya uchimo ndi chani? It's what? Ndi imfa. Death. Imfa. Yes. Bible says that wage of sin is death. Bible limatero kunena kuti mphotho ya uchimo ndi imfa. Now this has not changed Ndiye izi from sizinasinthe the beginning of mankind. kuyambira mmene munthu adabadwa. Even during time of Jesus, Ndiye ngakhale pa nthawi ya Yesu, until now, ngakhale kufika na panopa, it has never changed. sinasintheko. Bible clearly says that wage of sin is death. Bible likunena chindunji kuti mphotho ya uchimo ndi imfa. But today, as people go to church, Ndiye lero lino koma pamene anthu akupita ku chalichi, people's heart, understanding, and mind is somewhere else. komano chidwi cha anthu chili pa kwina. Yes, always we have this question. What do we do in order for us to receive salvation? Inde timakhala ndi kufuna kumene kuti kodi ndipange bwanji kuti ndipulumutsidwe. Some people say, we have to pray for forgiveness. Anthu ena amati ayi tizipemphera chikhululuko. Some people say, we have to keep the commandments. Ena ati ayi koma tizisunga malamulo. And some others say, when we confess our sins to God, He will forgive us. Ena akutere kuti koma tikalapa machimo athu ndiye kuti tikhululukidwa. But clearly, these things are not same from the wage of sin.
komano zinthu izi sizinanenedwe kuti ndi mphotho ya uchimo. Clearly, Bible says that wage of sin is what? Once again? Momveka bwino mphotho ya uchimo Bible kuti ndi chani? Death. Ndi imfa. But where did this change whereby people just take it lightly and vaguely to think that it's okay to pray for sins, it's okay to confess our sins, you can go to heaven like that? Ndiye kupeputsa kubwera motani wone kuti amwina tingopemphera tipange ichi kuti tikalowe kumwamba. Everyone, this is a spiritual corruption inside the churches. Ndeno ichi ndi chinyengo chimene chikuchitika cha uzimu. That is why we read here Hebrews chapter 9. N'chifukwa tolenga Hebrew chapter 9. We have to remind ourselves and point this out clearly. Ndiye tufune tidzikumbutse tokha komanso tione ichi chibwinobwino. Wage of sin is death. Kuti mphotho ya uchimo ndi imfa. And through that death, there is something that has to be shed. Ndiye kudzera mu imfa imeneyo pali china chimene chifuna chibadwe. Something that God has pointed out in the Bible. Chinthu chimene Mulungu anachifotokoza m'Bible. That is, when we die, it's not just die. Bible said that you have to bring the blood before God. Akune kuti tikafa sikuti tifune tingofa komano tifune tibwetse mwazi kwa Mulungu. Because that presentation of the blood Chifukwa kupereka mwazi umenewu shows that something has been sacrificed. kumaonetsa kuti china chake chaperekedwa nsembe. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand, everyone? Mumvetsetsa? Yeah, that blood represents that something has been sacrificed for our sins. Ndiye mwazi umenewu umaonetsa kuti china chake chaperekedwa nsembe chifukwa cha machimo. That's why here, verse 22, Hebrews chapter 9, where we read, N'chifukwa ke Aheberi chapter 9 verse yake 22. Bible says, Bible likuti according to the law, almost all things are purified with the blood, and Ndipo- without shedding of blood, there is no remissions. ndipo monga mwa chilamulo zitsala zinthu pang'ono zosayeretsedwa ndi mwazi. Ndipo wopanda kukhetsa mwazi kulibe kumasuka. Yeah, without shedding of blood, is there forgiveness of sins? Ndipo popanda kukhetsa mwazi pali chikhululuko cha machimo akutero? Today, when we ask people, how are you saved? Ndelo lino tikamafunsa anthu munapulumuka bwanji? You will not hear many people who speak, because of blood of Jesus Christ. Do you hear people say like that? Ndiye simukamva kune kuti chifukwa cha mwazi. Mmamva anthu amanena choncho? We have confessed our sins. Talapa machimo athu. We have prayed for forgiveness. Ife tapemphera chifukwa We try to chikhululuko. keep the commandments. Ife tiyesetsa kusunga malamulo. But everyone, we have to know, Komano wina aliyense mufune mudziwe. real important thing here is that the core of salvation, forgiveness of sin, is in the blood. Ndino chofunika kwambiri ndicho chikhazikitso chimene chili mwazi. Even there's a hymn. Ngakhalenso pali nyimbo. There is power, wonder working power. Palinso nyimbo imene amati muli mphamvu mwazi wa Yesu. Where? In the blood Ati mphamvu ili kuti of the Lamb. mwazi wa There nkhosa. is power, wonder working power. Mwazi wa Yesu ndi mmene muli mphamvu. In the blood of Ati mwazi wa Lamb of God, right? Sorry, nkhosa ya I'm not a Mulungu. very good singer. Ndiye sindimva bwino. We have just saying that the power is in where? Tangofotokoza kuti mphamvu ili muchani? In the blood. Mu mwazi. But today, many people are off from this blood. Komano tsopano anthu ambiri achotsa maso awo pa zimenezi. Let's see one verse in the Bible, Leviticus chapter 17, verse 11. Ndiye tionenso verse m'Baibulo, Levitico chapter 17 verse 11. Bible says that, what does Bible say about this blood? Ndiyeno Bible kuti chani za mwazi umenewu. If you see here, Ndiye mukaona apapa. for the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make atonement for your souls. For it is the blood that makes atonement for the soul. Pakuti moyo wa nyama ukhala mwazi ndipo ndakupatsani uwu pa guwa lansembe uchite chotetezera moyo wanu pakuti wochita chotetezera ndiwo mwazi chifukwa cha moyo wache. Everyone, what can make our hearts, our soul to become clean? Ndiye chimene chingapange mukoti mzimu wathu kuti ukhale oyera ndi chani? To wash away our sins, Kuti titsuke tchimo lathu.
to atone our soul. kutetezera mzimu wathu. Bible says, what can make our heart, soul to become clean, washed, atonement for our soul? What is it? Akune kuti ndi chani chimene chingachite chotetezera ndi kuyeretsa machimo athu akuti chani? Blood. Mwazi. The Bible clearly says it is the blood that atones our soul, makes atonement for our soul. Baibulo chinthu chiri kunena kuti ndi mwazi umene umachita chotetezera. Then it is same thing. Without shedding of blood, there is no remission for sins. Ndiye ndi chinthu chomwecho akune kuti popanda mwazi palibe chikhuko cha machimo. But today, people are not interested about the blood of Jesus Christ. Komano pano pa anthu sali ndi chidwi ndi mwazi wa Yesu Khristu. Oh, you might say, Pastor, I'm interested. Ndiye mukhoza matera hayi na abusa ndili nawo Then chidwi. what effect does the blood of Jesus Christ have on us? Ndeno ndikuthekera kwanji kumene uli nawo mwazi umene kwa ifeyo. Everyone, there's no one who goes to church nowadays who does not know that Jesus Christ died on the cross for our sins. Ndiye wina aliyense palibe amene amapita kuchalichi amene sadziwa kuti Yesu Khristu anafera machimo athu. As you know, 2,000 years ago, Monga mudziwe kuti zaka 2000 zapitazo. God sent His own Son, Jesus Christ, to come to this earth. Mulungu anatumiza mwana wake Yesu Khristu kuti abwere pa dziko lapansi. He came and eventually He ministered to us for 3.5 years. Ndeno anabwera nkutitumikira zaka zitatu ndi theka. Starting at the age of 30. Ndeno anayamba pa zaka So He 30. was among us for almost 33 years. Ndiye anakhala nafe pakati pathu kwa zaka 33. And the last mission that He had on this earth was to die on the cross. Ndiye cholinga chamaliza chimene adali nacho pa dziko lapansi ndiko kukafa pa mtanda. Why? Chifukwa chani? Because Bible says the wage of sin is what? Chifukwa Bible kuti mphotho ya uchimo ndi Death. imfa. This has always been the way how God delivers salvation to us. Iyi yakhala ili njira imene Mulungu amaperekera chipulumutso kwa ife anthu. Today, many people do not think deeply about Bible or try to follow what Bible says. Lero lino anthu ambiri safuna kukhala kuganiza mozama pa nkhani ya Bible imene People imanena. just come up with their own way of worshiping God. Anthu amangobwera ndi njira zawo zamene angampembedzere Mulungu. How can one go to heaven? Ndiye wina akhoza pita bwanji kumwamba? Easily. Mophweka. People just say, Amangonena just pray for forgiveness. I'll forgive you. Tingopemphera chikhululuko basi Mulungu Confess your atikhululukira. sins. Kupanga za machimo athu. Or try to keep the commandments. Atiyesera kusunga malamulo. That's not what Bible says. Koma si zimene Bible limanena. That's not what God did to forgive us from our sins. Mulungu si zimene anapanga kuti atikhululukire machimo athu. Everyone, this Bible has always been the same in how we can wash away our sins. Bible lakhala chomwecho mmene ife tingatsukire machimo athu. Even the time Adam and Eve have sinned. Ndiye ngakhale pa nthawi imene Adamu ndi Hava anachimwa. Adam and Eve disobeyed the word of God. Adamu ndi Hava sanamvera mawu a Mulungu. And they ate the fruit which God forbade them to eat. Anapezeka adya chipatso chimene Mulungu anachiletsa. And because of that, sin came into this world. Ndiye chifukwa zimenezo tchimo lidabwera pa dziko lapansi. Many people know that because of that, sin came in and they were chased out from the Garden of Eden. Ndi anthu amadziwa kuti chifukwa chimwe limene anthu adathamangitsidwa munda wa But Edeni. many people do not know how God washed away the sins of Adam and Eve. Koma anthu ambiri sadziwa mmene Mulungu anatsukira tchimo la Adamu ndi Hava. But if you are people who understand the Bible, Koma ngati ndinu anthu amene mumvetsetsa you Bible, know exactly what He has done. inu mukadziwa chindunji mmene Mulungu anapangira. Wage of sin is what? Mphotho ya uchimo ndi chani? Death. Imfa. Everyone, why do you think God has put the wage of sin of death? Ndiye chifukwa yani Mulungu muona ngati adayika mphotho ya uchimo? Because it's something that people cannot reach with your powers. Chifukwa kuti imfa si chinthu chimene anthu akhoza It's kuchifikira. not something that you can do with your strength. Si chinthu chimene inu mukhoza kuchita ndi mphamvu Death is zanu. beyond our capacity. Izonso ndi zoposera kuthekera kwathu. You cannot give up your life for your sins. That means right away you fall to hell. Ndeno sizingatheke kuona kuti inu mufe chifukwa cha tchimo nthawi yomwe ndiyoti mukapita So in kugehena. order for us to wash away our sins, Nchonga kuti ife titsuke machimo athu. wage of sin is death. Someone has to die on behalf of me. Mphotho ya uchimo ndi imfa ndiye kuti wina akafunika afe m'malo mwanga. So the someone who dies on behalf of me, we call that sin offering or offering for our sins. Ndiye kuti wina akafa m'malo mwa machimo anga imene ndiye timati mphotho ya uchimo. Understand? Mumvetsetsa. Now, if we die ourselves for our own sins, that means that we have died with sin
which leads us to hell, ndero tikakhala kuti tafa ifeni m'malo mwa tchimo lathu ndero tafa ndi tchimo limene likati ufikitse ku gehena. it's not that you should try just to pray hard so that God will forgive you. sinkhani yoti mungu olimbikira upemphera kwambiri kuti mulungu God will akukhululukire. never change his way of salvation. mulungu sadzasintha njira yake yachipulumutso. If he says that wage of sin is death, something has to die. ndiye ngati anena kuti mphotho ya uchimo ndifa ndiye kuti china chake chione chife. Do you understand? mumvetsetsa. But people run away from this because they don't understand in their mind. They don't want to follow this way. koma anthu amathawa pa njira imeneyi chifukwa anthu safuna kumvetsetsa njira It imeneyi. seems easier just to pray and say, God, please forgive me. zimaoneka zophweka kuno kuti basi tingopemphera mulungu mundikhululukire. Well, you know what? koma mudziwa chani? That might, if you believe like that, might make you feel good. ndeno mukakhala kuti makhulupirira moti chonchomo zimangopangani inu mumve bwino. But that does not get the work done. koma sizipanga kuno kuti chinthu chofunikiracho chichitike. That does not get the job done. koma sizipanga kuno kuti ntchito Which itheke. means if that is what you believe, zimene zitanthauza kuti ngati zimene surely mumakhulupirira that person ndeno munthu ameneyoyo will go to hell. adzapita nthu ku gehena. Sadly to say, but yes, that person will go to hell. pepani nzokhumudwitsa koma munthu amene adzapita ku Because gehena. Bible clearly says, chifukwa baibulo limanena mwachindunji kuti wage of sin is what? mphotho ya uchimo ndi chani? Death. ndi imfa. Understand? mumvetsetsa. And the proof of that death, you have to present the blood of the one who died for you. ndiye ngati umboni wa nsembe imeneyi mufune mubweretse magazi ngati wina wako Now, wafa Bible m'malo has been teaching us this way of salvation in many, many ways, in all the stories, all the books throughout the whole 66 books. mulungu akhala kutiphunzitsa zimenezi mu nkhani zochuluka kwambiri mabuku onse 66. Even when God washed away the sins for Adam and Eve, God did the same thing. ndiye ngakhale mulungu atatsuka tchimo kwa adamu ndi hava It's mwachoncho not that Adam and Eve came and kneeling down before God, pray, God, please forgive us. sikuti adamu anakagwada basi upemphera ayi mulungu mutikhululukire. They did not know how to wash away their sins, iwonso samadziwa kuti akatsuke bwanji tchimo. but God showed it to them. komano mulungu anaonetsera. Let's see Genesis chapter 3, verse 21. tiye tione Genesis chapter 3 verse 21. In Genesis chapter 3, verse 21, before God chased them out from Garden of Eden because of their sins, Genesis 3 verse 21 iyi ndi nthawi imene adala sanathamangitse m'munda. there's something that God has done for them. ndiye pali china chake chimene mulungu anapanga kwa iwo. Also for Adam and his wife, the Lord God made tunics of skin and clothed them. Yehova mulungu ndipo anapangira adamu ndi mkazi wake malaya azikopa nawaveka iwo. Everyone, God clothed them with what? ndena kuti mulungu anawapangira chani? In other words, God clothed them with the cloth that is made out of skin. ndiye kuti akunena kuti mulungu anawapangira kuchikopa. So in this case, it will be an animal skin, right? ndeno ndi chikopa osati chochoka kwa adamu sichoncho? Is that right? sichoncho? Yes. How can God get this animal skin? ndeno chikopa chimenechi mulungu anachipeza kuti? Which means zimene zitanthauza kuti something has been sacrificed. china chake chaperekedwa nsembe. Is that right? sichoncho? Is that right? sichoncho? Something has been sacrificed to forgive Adam and Eve. ndiye kuti china chake chaperekedwa nsembe kuti adamu ndi hava akhululukidwe So you machimo can awo. see there's a sign of sacrifice which has been offered to God where God found the skin tunics. ndiye mukhozaona kuti pali chionetseko cha nsembe chimene chachokera ngati nyamayi. Now, and also in Genesis chapter 4, ndiye ngakhale ku Genesis chapter 4 Adam and Eve had two sons. ndeno adamu ndi hava adali ndi ana awiri. What were their names? ndiye mayina awo anali ndani? Cain Kaini, and Abel. Abeli. Even time came to whereby they had to offer to God. ndiye inadzafikanso nthawi yoti apereke nsembe kwa mulungu. In Genesis chapter 4, Pa Genesis chapter 4 God respected Abel and his offering, mulungu analemekeza Abele osati Kaini. but rejected Cain and his offering. ndiye anamukana Kaini ndi nsembe yake. So what is it that God receives and what is it that God rejects? ndiye ndi chiti chimene mulungu amalandira komanso amachikana. Can you guess what Abel offered? ndiye mukhoza kudziwa kuti Abele adapereka nsembe chani? He offered a sin offering. iye anapereka nsembe ya uchimo. In other words, a sacrifice. munjira ina nsembe. Let's see if it's true. ndiye tiye tione ngati nzoona. Genesis chapter 4, verse 4. ndiye Genesis chapter verse 4 3. verse 3. Sorry, let's see verse 4. ndiye tione verse 4. Abel also brought of the firstborn of his flock
and their fat, and the Lord respected Abel and his offering. Ndiponso Abele anatenga iyenso mwana woyamba wa nkhosa zace ndi mafuta omwe Yehova ndipo anayang'anira Abele ndi nsembe yace. You see, when Abel went to offer to God, mukuona mmene Abele adapita kukapereka nsembe. where do you think that he got this idea to offer a firstling, like a lamb, baby lamb or goat, firstling from the flock to offer to God? Where did he get this idea? muona ngati chiganizo chimene chionera akapereke nsembe kamwana kankhosa koyamba anachitenga kuti. Because Adam and Eve was forgiven in the same process. chifukwa Adamu ndi Hava anakhululukidwa mu njira yomweyi. Understand? mumvetsetsa? Do you understand? That's mumvetsetsa? why, knowing the story of their parents, nchifukwa udziwa nkhani ya makolo awo. Abel too chose to offer a firstling. In other words, an offering, something that would die on behalf of him. nchifukwa Abele podziwa chimenechi anakasankha nsembe choyambirira kubadwa unoti chikafe m'malo Now, once mwake. again, you can see the wage of sin, of death, is clearly being portrayed here. Ndeti mukozoona unoti kuti mphotho yauchimo ndi imfa zaonetsedwa apapa. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho? Even we will not find, but let's think about one more story. Ndeti tionenso nkhani ina imodzi. Even in Exodus chapter 12, Ngakhale pa Exodus chapter 12 there was the plague, 10 plagues which God has put upon Egypt when God wanted to bring Israelites out from Egypt. padali miliri imene Mulungu anayipanga 10 imene asanatulutse mu Igupto. What God commanded Chimene Mulungu ananena is that they must catch a sacrifice, amene kuti agwire nsembe take the blood, ndi kutenga mwazi wakeyo. is that right? Si choncho? And paste that blood on the doorpost and the two linterns of the door. Ndi amene kuti azipaka mwaziwo pamwamba pa chitseko ndi mbali mwake. God said, I will send my angels down Mulungu amene kuti ndidzatumiza mngelo and wanga I will bring judgment to you. ndipo ndidzabweretsa chiweruzo kwa inu. But Komano when I see the blood, koma ndikaona mwazi I will what? ndidzatani? Pass over you. Ndidzangodutsa. Blood was a sign of what? Mwazi udali chizindikiro chachani? A sacrifice. Nsembe. Something has died on behalf of them. China chake chafa m'malo mwawo. Is that right? Si choncho? Is that right, everyone? Si choncho ena aliyense? So you can clearly see Ndiye mukhozaona mwachindunji. God has forgiven Adam and Eve through a sacrifice. Mulungu adakhululukira Adamu ndi Hava kudzera mu nsembe. Abel was respected because of sacrifice. Abelenso analemekezedwa chifukwa cha nsembe. Israelites were able to overcome the judgment because of sacrifice. Ngakhalenso Aisraeli anakwanisa kugonjetsa chiweruzo chifukwa cha nsembe. And that blood was a sign that sacrifice has been what? Ndeno Made. mwaziwo udali chizindikiro choti nsembe yatani yaperekedwa. Let's say there was someone, Ndetielekeze pa munthu wina wake. a fellow Malawian, very devoted Malawian Christian. Ndetielekeze ndi mkhristu wa ku Malawi. I believe that if I pray, God will forgive me. Ndikukhulupirira kuti Mulungu ndikapemphera andikhululukira. Why go through mess of killing the offering, taking the blood? It's dirty, it's nasty, it's stinky. I'd rather pray to God. Zini ntchito yanji ine nkafike potenga nsembe ndiyiphe. Zimenezo zanyasa. Ndingopemphera. If you're there in that camp of Israel, Ndeno tielekeze muli mu kampu ya Israeli and imene. you are there praying to God all night long, God, please let this judgment pass over us. We believe in you. How we praise you, Lord. Hallelujah. We pray. Nkumapemphera imenepo, ayi Mulungu ndimakupembedzani musaolo chiweruzo chibwere kwa ine. Nkumapemphera. Let me ask, Ndiye ndifunse. do you truly believe that judgment will pass over you Ndiye mukhulupirira kuti chiweruzo chikudutsani inuyo? without the blood on the doorpost? Popanda mwazi pa chitseko? You believe, you rely upon prayer. God, we believe that you love us. Ndiye kumatero Mulungu I confess my sins. Ndikulapa So machimo anga. therefore, please don't let this judgment come upon me. Ndiyeno chonde musaolo chiweruzo chimene chibwere pa ine. Is that what God demanded you to do? Ndiye chimenecho chimene Mulungu akuwuzani kuti mupange? Pray sincerely all night long? Kupemphera moona mtima usiku wonse? Would then judgment pass over you? Ndiye muone kuti chiweruzo ndiye kuti chikakudutsani? Please answer loudly. Would the judgment pass over you? Ndiyankhani moveka bwino. Chiweruzo chikakudutsani? No. Ayi. God said, when I see the blood, I will pass over you. Akuti Mulungu akuti ndikaona mwazi pamene ndidzangodutsa.
Do you understand the idea here? mumvetsetsa chimene tikuyankhula apa? Everyone, this has always been the way of how God delivered His salvation to us. Iyi yakhala njira imene Mulungu akhala kuperekera chipulumutso chake kwa ife. Now today, Lero lino koma we who wants to understand this gospel, ife amene tikufuna timvetsetse uthenga uwu. Bible says that wage of sin is death. Baibulo limanena kuti mphotho ya uchimo ndi imfa. But unlike the Old Testament where we had offered lambs or goats, Koma mosiyana ndi ku chipangano chakale kumene timapereka nsembe ndi because mbuzi. God is a God who has eternal power, Chifukwa ndi Mulungu amene ali ndi mphamvu zamuyaya. He wanted to give us eternal salvation. Amafuna apereke kwa ife chipulumutso chamuyaya. He wanted to give us what? Amafuna atipatse chani? Eternal salvation. Chipulumutso chamuyaya. So therefore, what He decided to do, Ndiyeno tsopano chimene anaganiza kuti apange. I don't know if you remember, I have been teaching you that anything that is made with the hands of men, is there anything that is eternal? Ndiyeno ndakhala ndikuphunzitsani kuti china chonse chopanga ndi manja anthu pali china chake chimene chimakhala chamuyaya? There's nothing that is eternal that is made by hands of men. Palibe chimene chimakhala chamuyaya chopangidwa ndi manja anthu. So we have to use what we call heavenly things themselves. Heavenly things. Ndiyeno munjira imene ndikuti tifune tigwiritse ntchito zinthu zakumwamba zake. You understand? Mumvetsetsa? So we need a sin offering, Ndikuti tifunikira a nsembe. sacrifice. Sembe. But this offering, if we find any animal or beast or like lamb or goat from this earth, Koma tikapeza nsembe imene ili mbuzi kapena ng'ombe za kudziko lapansi. this has no power to wash away our sins eternally. Izi zilibe mphamvu zoti zikhoza kutsuka tchimoli kwamuyaya. Understand? Mumvetsetsa? Understand? Mumvetsetsa? That is why Chifukwa chake. God chose Jesus Christ. Chifukwa Mulungu anasankha Yesu Khristu. God chose who? Mulungu anasankha ndani? Jesus Yesu Khristu. Amen? Amen. Everyone, let's look here Tiye tione apa in Hebrews chapter 9. pa Hebrew chapter 9. Let's see verse 11 where we started. Tione verse 11 pamene nambira. But Christ came as a high priest of good things to come, with greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is not of this creation. Koma atafika Khristu mkulu wa nsembe wa zokoma zili nkudza, mwa chihema chachikulu ndi changwiro choposa, chosamangidwa ndi manja, ndiko kunena kuti chosati cha chilengedwe ichi. Everyone, God has appointed who? Nde Mulungu anasankha ndani? God appointed Jesus Christ to become the sin offering for us. Mulungu anasankha Yesu Khristu kuti akakhale nsembe m'malo mwathu. God chose Jesus Christ to become the sacrifice for us. Mulungu anasankha Yesu kuti akakhale nsembe m'malo mwathu. Because He is not made with the hands, Chifukwa Yesu sanapangidwe ndi manja, and nor is He's not of this creation. komanso si wa cholengedwa cha dziko lino lapansi. You understand? Mumvetsetsa? He's made from God Himself. Anapangidwa kwa Mulungu God mwini. made Him. Mulungu ndamene anapanga. You get what I'm saying? Mumvetsetsa chimene ndikuyankhula? So secondly, not only that, Ndeno mwa chimenecho, if you see here verse 12, mukaona verse yake ya 12. Bible says like this, Bible ikunena mwa chonchi. not with the blood of goats and calves, but with His own blood He entered the most holy place once for all, having obtained eternal redemption. Kapena mwamwazi wa mbuzi ndi ana ang'ombe, koma mwamwazi wa yekha analowa kamodzi kumalo opatulika, atalandirapo chiwombolo chosatha. Now, Bible is explaining to us why He decided not to use the blood of goats or calves. Nde Bible likufotokozera nchifukwa chati sitifuna tigwiritse ntchito mbuzi kapena ng'ombe. He decided to use Jesus Christ and the blood of Jesus Christ. Nde anasankha kuti agwiritse ntchito Yesu Khristu ndi mwazi wa Yesu Khristu. Do you understand? Mumvetsetsa? He decided not to use blood of goats or calves. Anasankha kuti asakagwiritse ntchito mwazi wa He mbuzi kapena decided to ng'ombe. use Jesus Christ Koma anasankha kugwiritsa ntchito Yesu Khristu with His own blood. ndi mwazi wa iye mwini. Once again, God appointed Jesus Christ
ndiye kachikena mulungu anasankha yesu and his own blood. ndi mwazi wa iye mwini. For why? Why God chose these two materials? Nchifukwa yani tsono mulungu anasankha zinthu izi ziwiri, Jesus Christ yesu khristu and blood of Jesus. ndi mwazi wa yesu khristu. Why did God decide to choose these two? Anasankha izi ziwiri chifukwa chani? Because this has power for us to obtain what kind of redemption? Ndeno chifukwa izi zili ndi mphamvu yotipatsa ife chiwombolo chotani? Eternal redemption. Chiwombolo chosatha. This has power to obtain what? Izi zili ndi mphamvu zoti ife zikatipatse chani? Eternal redemption. Chiwombolo chosatha. Do you know why people say they go to church, they pray, God, please forgive our sins. I feel like I'm righteous. Next Sunday, God, please forgive me. I'll never come in sin. Why do you become righteous sinner, righteous sinner, righteous sinner again? Nchifukwa chani munaona kwa anthu ena amene kuti lero akapita kutchalichi andi olungama basi akakabwerera ukakachimwa andi ochimwa. Nchifukwa chani amatero khala ochimwa olungama zimachita chifukwa chani? Your way is wrong. Chifukwa njira yanu yolakwika. Your material is wrong. Chimene mugwiritsa ntchito ncholakwika. Your instructions are wrong. Malangizo anu ndolakwika. But if you use God's instructions, Koma mukagwiritsa ntchito ndondomeko za Yesu, if you follow what Bible teaches us, mukatsatira zimene Bible if you likutiphunzitsa, clearly come to understand the meaning of Jesus Christ and his blood, mukamvetsetsa njira yake ya Mulungu ndi mwazi wake. God did not give his only begotten Son just to wash away our past sins. Mulungu sanangopereka Yesu Khristu kuti akangotsuka machimo athu akale okha. That is a disgrace to God. That is devaluing God's power. Kumeneko ndiye kuchepetsa mphamvu ya Mulungu. God has eternal power. Ndiye Mulungu ali ndi mphamvu yamuyaya. He has a power to give eternal redemption. Ali ndi mphamvu yopereka chiwombolo chomuyaya. Amen. Amen. Do you also believe like that? Inunso mmakhulupirira mwachoncho? Do you believe that God has power to give eternal redemption? Inunso mmakhulupirira kuti Mulungu ali ndi mphamvu yotipatsa chiwombolo chamuyaya? Why you stand around and walk like that? Huh? Young lady, Bwanji umakonda zoyendayenda? this is service. Ndi service. Huh? Why you stand and walk around like this? Huh? Bwanji umakonda uyimirira maso uzungulira. Everyone, do you understand, everyone? Wina aliyese mumvetsetsa? God has power to give what? Mulungu ali ndi mphamvu yopereka chani? Eternal redemption. Chiwombolo chamuyaya. Then everyone, God wants to do that. God wants to give us the eternal redemption. Ndiye Mulungu afuna pange zimenezo, afuna atipatse chiwombolo chamuyayacho. Then, if you are following God, trusting in his powers, Ngati mumutsatira Mulungu ndiye and ngati kumakhulupirira mphamvu if yake. you're following the proper instructions, Nkumatsatira ndondomeko yoyenera. this Bible is teaching us how to receive eternal redemption. Bible likutiphunzitsa mmene tingalandire chiwombolo chamuyaya. Amen? Amen. Then everyone, let's go along. Ndiye tiye ndipitirize. So what God decided to do, Ndiye chimene Mulungu anakonza kuti apange nchani? God gave his only begotten Son, Mulungu anapereka mwana wake wobadwa yekha. sent Jesus Christ down on this earth. Kuntumiza Yesu Khristu pa dziko lino lapansi. Why? Chifukwa chani? Wage of sin is what? Mphotho ya uchimo ndi cha? Death. Ndi imfa. Now, we're all living in different time. Ndiye apa tonse tikukhala mu We're nthawi all yosiyana. living in different places. Tikukhala m'malo osiyanasiyana. Anyway, we cannot all go and meet Jesus, and Jesus cannot live for 6,000, 7,000 years of humanity time. Ndiyeno ife sonse sitingakumane ndi Yesu Khristu, sanakhale Yesu kwa zaka 7,000 kupitirapo. Bible calls God Alpha and Omega. Ndiyeno Mulungu amamutchula Mulungu kuti ndi oyamba ndi omaliza. He does not live like us in time frame. Mulungu sakhala ngati ife mu nthawi yathu ino. Understand? Mumvetsetsa? That's why he appointed Jesus Christ as a sin offering. Nchifukwa anasankha Yesu Khristu ngati nsembe ya uchimo. And he has appointed one man, one person on behalf of all the humanity to become the representative to transfer the sins to Jesus Christ. Ndiye Mulungu anagwiritsa ntchito munthu mmodzi oyimira kuti apange transfer machimo onse mwa Yesu Khristu. Do you know who that is? Mudziwa kuti iye ndi ndani? Do you know who that is? Mumudziwa? That is John the Baptist. Amene ndi Yohane Mbatizi. If you see Matthew chapter 11, Mukaona Mateyu chapter 11. let's see, Matthew chapter 11. Tiye tuone Mateyu chapter 11. Is it verse 11? Ikhale verse 11.
Yes. Bible says, "Surely I say to you, among those born of woman, there has not risen one greater than John the Baptist." Indetu ndinena kwa inu sanauka wakubadwa mwa akazi mkazi wa munthu wamkulu kuposa Yohane Mbatizi. Is that right? Si choncho? Yes, among those who are born of woman, there has not risen one greater than John the Baptist. Ndeno mwa anthu amene adabadwa mwa anthu palibe amene adabadwa wamkulu kuposa Yohane Mbatizi. Let's see verse 10. Ndiyetiye ntione verse 10. "For this is he of whom it is written, Behold, I send my messenger before your face, who will prepare your way before you." Uyu ndiye amene kunalembedwa za iye kuti onani ine nditumiza mthenga wanga wa nkhope yanu amene adzakonza njira yanu mtsogolo mwanu. So God has appointed John before Jesus. Ndeno Mulungu anamusankha Yohane Yesu asanabwere. And then verse 13. Ndiye verse 13. "For all the prophets and the laws prophesied is until who?" Pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinenera kufikira kupanda Is until who? pandani? Bible says until John. Ati kufikira pa Yohane. Now, what did this John do on behalf of a humanity of mankind? Ndeno tsopano Yohane anapanga chani m'malo mwa anthu onse? First thing Jesus Christ did as he came to this world, Ndipo ambiri pamene Yesu Khristu amabwera pa dziko lapansi. when the time was fulfilled to start his ministry, Nthawi itakwaniritsidwa kuna kuti ayambe the utumiki very wake. first thing Jesus Christ did was he went down to the river of Jordan where John was giving baptism. Chinthu choyambira anapita ku mtsinje wa Yorodani kumene Yohana amabatiza anthu. Do you understand? Mumvetsetsa? This story comes out in Matthew chapter 13, from verse 13 to 15. Nkhani imene ili pa Yohane chapter 13. Here, Bible says in Matthew chapter 3, verse 13, Ndi pa Yohane 3 chapter Jesus verse went 13. down to John the Baptist, Yesu anapita kwa Yohane Mbatizi. and he asked John, "You have to baptize me." Ndi anamufunsa Yohane kuti ufuniwa ndibatize ine. Baptize me means lay your hands upon me. Ndeno zimenezo ubatiza zotanthauza undisanjike manja pamutu panga. Now, John, being the Levite family, his father was a priest of that time. Ndi Yohane pokhala wobadwa mbanja la Chilevi, yeyonso bambo ake anali a Chilevi pa nthawi imeneyi. He knows what this means. Ndeno amadziwa kuti izi zimatanthauza chani. But at first, John refused. Koma koyambirira Yohane adakana. If you see verse 14, Mukaona pa verse yake ya 14. John tried to prevent him, saying, "I need to be baptized by you, and are you coming to me?" Koma Yohane anati ankanize nanena, ndiyenera kubatizidwa ndi inu ndipo inu mudza kwa ine kodi? Because there's two kinds of baptism here. Chifukwa pali ubatizo uwiri, mitundu ya Like we ubatizo all uwiri. know, baptize. It is the pastors who baptize us, the prophets who baptize us. John was thinking like such kind of baptism. Ndeno ubatizo oyamba ndiwo azibusa maprofeta amene amabatiza ife. But John was saying, "You're greater than me. I need to be baptized by you. But are you coming to me?" Ndeno chifukwa amene kuti inu ndi wamkulu posa ine, ndi inu mufuna ndikubatizenso ndine. At that first moment, John did not know what this was supposed to mean. Ndeno kwambiri kusamadziwa Yohane kuti izi zitanthauza chani. But verse 15, Koma verse 15 Jesus explains. Yesu akufotokoza. Jesus answered, said to him, "Permit it to be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all what?" Ati koma Yesu anayankha kwa iye nati balola tsopano pakuti This kwe is a process to fulfill all righteousness. iyi idali njira yoti tikwaniritse chilungamo chonse. Now, if you have been following me from the beginning, Ngati mwakhala munditsatira kuyambira pachiyambi, wage of sin is what? mphotho ya uchimo ndi chani? Death. You Imfa. need a sin offering to offer to God if you want to wash away our sins. Mmafunikira nsembe ya uchimo kuna kuti inu mutsuke machimo anu But it's kwa not Mulungu. just that you bring the sin offering to God and that's done. You need to transfer your sins to the sin offering. Koma sikuti ndiye kuti Mungu opereka nsembeyo mmafunika mupange transfer chimo lija. So, for the sign to transfer my sins to offering, Bible says you have to lay your hands upon the head of the sin offering. Ndiye pa process imeneyo yopanga transfer chimo kuna kuti musanjike manja pa nsembe ija ya uchimo. That is what exactly Jesus is asking John to do. Ndiye ichi ndi chinthu chimene Yesu Khristu akumfunsa You Yohana lay apange. your hands upon my head, Iweyo usanjike manja ako pa mutu panga. on the head of Jesus. Pa mutu pa Yesu Khristu. Why? Chifukwa chani? What did Jesus say this is for?
ndeno izizi zolontoza chani atero This Yesu is to fulfill all what? ati izi kukwaniritsa chani Righteousness. This is chilungamo to chonse fulfill all righteousness. izi ndizo kukwaniritsa chilungamo chonse. Bible says John did that. Right? Let's see verse 15 again. ndete tuone verse 15 Then he so allowed Yohana him. natani John allowed him. Then he allowed him. ndiye anamulola tsopano Understand? So mwamvetsetsa Jesus knelt down before John. ndiye Yesu anagwada Not pamaso pa that Yohane he's saying that John is greater. osati kuti amuona Yohane kuti wankulu. This was a different type of baptism. Iyi idali nthawi yosiyana ya This was ubatizo. the process of sin offering. Iyi idali dongosolo la Laying kupaka the trasi pa hands upon Jesus was to transfer the sins of mankind upon to Jesus. kusanjika manja pamutu pa Yesu Khristu ndiye kuti alupanga trasi pa machimo a dziko lapansi kupita kwa So Yesu. everyone, that very moment, Ndiye pa nthawi imeneyi tsopano all our sins was transferred to who? machimo athu onse adapangidwa trasi kupita kwa ndani? Was transferred to who? Adapangidwa trasi kupita kwa ndani? Yes, it was transferred to Jesus. Anapangidwa trasi kwa Yesu. Until Jesus Christ came, all the sins belonged to who? Ndeno machimo onse Yesu Khristu asanabwera adali kwa ndani? It belonged to us. Anali athu. Do you understand? Mumvetsetsa? All the mankind, humans, had their own sins inside their hearts. Anthu onse mtundu onse wa anthu adali ndi machimo m'mitima mwawo. But the moment John the Baptist laid his hands upon the head of Jesus Christ, Koma pamene Yohana adasanjika manja pamutu pa Yesu Khristu, that moment all the sins of the world was transferred to who? machimo onse pa nthawi imeneyi ndiye adapangidwa trasi kwa ndani? Jesus. Kwa Yesu. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetsa? So the sins, is it sins with us or is it with Jesus? Ndiye tsopano machimo adakali ndi ife kapena ali ndi Yesu? Yes, it's with Jesus now. Ndiye apapa tsopano ali ndi Yesu. So what do you think happens? Ndiye muona kuti chichitike nchani tsopano? There's no more sins in our hearts. Ndiye palibenso The sin machimo has been transferred to Jesus. apangidwa trasi wapita kwa So what Yesu. happens? Ndiye chichitike nchani? Verse 16, Matthew chapter 3, verse 16. Mateyu 3 verse 16. Bible says, when he had been baptized, Jesus came up immediately from the waters, and behold, heavens were opened. Ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo atatuluka m'madzi ndipo onani miyamba inatseguka. Heavens were what? Ati kumwamba kunatani? Was open. Kunatseguka. Which means before this act, Ndiye zotanthauza kuti ntchito before isanachitike. John laid his hands upon Jesus, Yohana asanasanjike manja pamutu pa Yesu. heavens were open or it was closed? Kumwamba kunali kotseguka kapena kotseka? It was closed. Kunali kotseka. Why? Chifukwa chani? Because when God looks down, so dirty, everyone is with sin. Ndiye Yesu Khristu Mulungu amati akaona pasi anthu ndochimwa wina aliyense ali ndi tchimo. So God closed heaven and earth. God closed the window. God closed the door. Ndiye Mulungu anatseka kumwamba. But the moment John the Baptist laid his hands upon to Jesus, Koma pamene Yohana batiza adasanjika pamutu pa Yesu. all the sins was transferred to who? Machimo onse anapangidwa trasi popita kwa ndani? Jesus Christ. Kwa Yesu Khristu. At that moment, Ndiye pa nthawi imeneyo tsopano. even though you were not born at that time, Ngakhale nthawi imeneyo munali musanabadwe. what Bible says, Chimene Bible likunena. this act is not for those time period people. This act was for the sins of this whole world. Akuti nthawi imeneyi imayimira osati pa nthawi yokhayo komano ku nthawi yamuyaya. So when John laid his hand, the sin of the world, even your sins, has been transferred to who? Ndiyeno Yohana atasanjika manja machimo anu onse anapangidwa transfer kwa ndani? Jesus. Kwa Yesu Khristu. Amen. Amen. All the sins were transferred unto Jesus. Machimo onse anapangidwa transfer kwa Yesu. And then it says in John chapter 1 verse 29. Ndiyeno zikutelo pa Yohane 1 verse 29. Let's read John chapter 1 verse 29. Tuelenge Yohane oyamba verse 29. Bible says like this. Bible likunena mwachonchi. John chapter 1 verse 29. Yohane 1 verse 29. Yes, let's read all together. Tiye tuelenge tonse limodzi. Ready? Mwakonzeka? Begin. The next day, John saw Jesus coming toward him and said, behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Mama anaona Yesu ali mkuudza kwa iye nane naona ni mwana wankhosa wa Mulungu amene achotsa tchimo la dziko lapansi. Once again, behold, Bible says, behold, look, in other words, look. Kachikena Bible lina kuti onani.
he pointed at Jesus. ndikuti akuloza kwa Yesu The Khristu. next day after he baptized Jesus. Ndeno Look, everyone, look. ndi wina aliyense taonani, This is the Lamb of God. iyi ndi nkhosa ya Mulungu. He is the Lamb of God. Iye ndi nkhosa yochoka kwa Mulungu. What is a lamb used for in the Old Testament? Ndi ku chipangano chakale nkhosa imagwiritsa ntchito ngati ya It was used for sacrifice, imagwiritsa ntchito pa to give nsembe, sin offering. kuperekera nsembe ya uchimo. So John knew clearly what this meant. Ndeno Yohana anadziwa chindunji kuti Why zilondoza he's chani, laying his hands upon Jesus. kuti iye chifukwa iye anasanjika manja It's pa to Yesu Khristu. transfer the sins of the world to Jesus, the Lamb, Ndikupanga transfer machimo kupita kwa Yesu Khristu, the sin offering. nsembe ya uchimo. Understand? Mumvetsetsa? At the moment the next day he saw Jesus, look everyone, he's a Lamb of God. Tsiku lotsatira atamuona Yesu ati onani nkhosa ya Mulungu. And second thing he has said, Ndi chotsatira chimene ananena, who takes away the what? ati amene achotsa tchimo la chani? The sin of the world. Dziko la tchimo la dziko lapansi. He takes away the what? Akuchotsa tchimo la cha? The sin of the world. Tchimo la dziko lapansi. Amen. Amen. At that moment, Ndi pa nthawi imeneyi, you were not there, you were not born. ndi simunali penepo simumadziwa. Your sins was also transferred into Jesus. Machimo anunso anapangidwa transfer kupita kwa Yesu. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand, everyone? Mumvetsetsa wina aliyense? So, do you have sin with you, or is it with Jesus now? Ndi tchimo lili ndi inu beka pamene lili ndi Yesu tsopano. Yes, it's with Jesus. Ndi lili ndi Yesu tsopano. I know many thoughts are rising right now, but just follow me. Ndiyeni tuziwe kuti magazi ambiri adzuka koma So, as the sins are with Jesus, ndi pamene machimo ali ndi Yesu, Bible says wage of sin is what? ndi Bible lina kuti chiphoto cha chimo ndi cha Death. imfa. That's why he went to cross to die for your sins on the cross. Ndi chifukwa anapita pa mtanda kafa chifukwa cha machimo. He died because of his sins or because of our sins? Ndi anafa chifukwa chimo lake kapena chifukwa cha machimo athu? Our sins. Chifukwa cha machimo athu. And what was the last word he spoke as he died? Ndi mawu omaliza amene anayankhula pamene akufa ngotani? He said, it is Ananena kuti kwatani? what? Ati kwatani? Finished. Kwatha. Bible says he gave his last words, it is finished, Yeah, and he gave Bible- up his breath. Bible lina kuti ananena mawu omaliza kuti kwatha ndipo anapereka mzimu wake. The work that has to be done on this earth, it was finished. Ndi ntchito imene imafunika kugwidwa pa dziko lapansi kwatha. Do you understand? Mumvetsetsa? Do you understand? Mumvetsetsa? But then now, Koma tsopano Romans chapter 4 verse 25 says, Aroma chapter 4 verse 25 ikuti there is still one half part remaining here in the work of Jesus Christ. ndi pali ntchito imene yakhala pa ntchito ya Yesu Khristu. Bible says, let's read all together. Tiye tiwerenge limodzi. Ready? Mwakonzeka? Begin. Tiye tiyambe. Who was delivered up because of our offenses and was raised because of our justification. Amene anaperekedwa chifukwa cha zolakwa zathu naukitsidwa chifukwa cha kutiyesa ife olungama. Now, Bible says for wage of sin Ndero Bible ine kuti tikachimwa is what? ati mphotho ya chimo ndi cha ndi imfa. Right? So he was delivered. He was Ndiana- given away to die for what? Ndi anaperekedwa kuti akafe chifukwa chani? Our offenses, our sins. Ana ku chifukwa cha machimo athu. Right? Muku- But the Bible says Ndi Bible likuti he was raised. anaukitsidwa. Yeah, as we all know, our Lord Jesus Christ resurrected after 3 days. Monga tonse tidziona kuti Yesu Khristu anaukitsidwa patatha Now, masiku what atatu. purpose does that serve? Ndi ichi chinachitika chifukwa chani? Bible says because of what? Ati Bible ine kuti chifukwa chani? Our justification. Naukitsidwa kwa kutiyesa ife olungama. Now, there's no Christians who does not know that Jesus Christ died on the cross. Ndi palibe Khristu amene sadziona kuti Yesu anafa But chifukwa still, cha many machimo. people are still in sin Komano anthu ochuluka anakali mu uchimo. because they do not know what happens after Jesus resurrected. Chifukwa sadziona kuti china chani Yesu Khristu ataukitsidwa. They did not know what he has done for us. Sadziwa kuti Yesu Khristu adachita chani kwa That's why ife. people just know Jesus Christ died on the cross, but that's all. They just know that, but they don't know about what he did with the blood of Jesus Christ. Nchifukwa anthu amangotera kuti Yesu Khristu anafa chifukwa cha machimo athu, basi zimathera pomwepo. That's why we read here Hebrews chapter 9. Nchifukwa tawalenga pa Hebrew chapter 9. As we read in verse 22, without shedding of blood, there is no remission of sins. Monga timalengera pa chapter 22 kuti popanda kukhetsa mwazi palibe chikhuko cha machimo. So what he has done, Ndi chimene anachita. if you see Hebrews chapter 9 verse 12, Mukaona Hebrew chapter 9 verse 12. once again, Kachikenanso.
not with the blood of goats and calves, but with his own blood he entered the most holy place. kapena mwa mwazi wa mbuzi ndi ana ang'ombe, koma mwa mwazi wa iye yekha analowa kamodzi ndi kumalo opatulika atalandira chiwombolo chosatha. With his own blood he went where? Ndi mwazi wake okha adalowa kuti? Most holy place. Kumalo opatulika. Now this is what we call, in the Old Testament we call this tabernacle. Ndi ku chipangano chakale chimene chimachitchula chihema. When they first made in tent style, tent form, we call it tabernacle. Ndi kwambiri atachipanga timachitchula chihema, adachipanga mwa tenti. But during the King Solomon time, they built the actual building. So we call that, from them we call that temple. Ndeno pa nthawi ya Solomon anayimanga ndithu ngati chomanga ndithu. Pa nthawi imene ndimene timachitchula kuti another name for this temple, we call it the most holy place. Ndi malo ena akachisi amene timachitchula kuti malo In other words, opatulika. sanctuary. Ndi munjira ina malo opatulika. Sanctuary means holy place. Sanctuary amatanthauza malo opatulika. Understand? Mumvetsetsa? But everyone, don't forget here, Wina aliyense in musayiwala verse apa. 11, Ndi pa verse 11. Bible says, Christ came as a high priest of good things to come with greater and more perfect tabernacle not made with hands. Koma atafika Khristu mkulu wa nsembe wa zokoma zili mkudza mwa chihema chachikulu ndi changwiro choposa. And that is not of this creation. Chosapangidwa mu chilengedwe ichichi. So he did not enter to the temple that is in Israel. Ndi sanalowa mu kachisi chihema chimene chili ku Israeli. Of course, now that temple is no longer there. Ngakhale panopa chihema But chisikulu during the chilipo. Jesus time, the Solomon's temple was there, Koma no pa nthawi ya Yesu chihema cha Solomon chinali kumeneko. which was damaged but was rebuilt by King Herod. So the second temple, we call it second temple, it was there during the Jesus' time. Chinawolongedwa kwambiri mangidwanso. But Bible says he did not enter to that temple. Ndi Bible lina kuti sanalowa mu chihema ngati Then where is the real temple? chihema chenicheni chili kuti? Where is the real temple, the real sanctuary? Kachisi weniweni chihema chenicheni chili kuti? Yes, like I said, anything that is made with hands of man, Ndi monga ndanena kuti chilichonse chopanga ndi manja a anthu is it eternal? ndi chamuyaya? It's not eternal. Si chamuyaya. Even how do we make this temple was that God showed the vision to Moses, the temple in heaven. Ngakhale mmene timamanga kachisi imene ndi kuti Mulungu anachita kumonetsera masomphenya So a chihema clearly chenicheni chili saying, kumwamba. the original temple, the true temple, the real sanctuary of God is in where? Ndi kachisi weniweni ali kuti? It's in heaven. Kumwamba. Do you understand? Mumvetsetsa? So, if you want to fulfill the true sin offering, sacrifice for our sins, Ndi ngati mufuna mukwaniritse nsembe yeniyeni ya uchimo. there are two places where you need to put the blood. Ndi pali malo awiri amene mufune mupereke muyike mwazi wanu. One place, Malo oyamba you need to put the blood on the horns of the altar. There's a horns in the God's temple. There's an altar, pali nsembe ya uchimo imene makhala ndi nyanga. and on its square shape Ana- altar. Anachipanga chamakona So 4. there are 4 horns. Ndeno muli nyanga 4. Bible says you have to put the blood on the horns of the altar. Ndi Bible lina kuti muyizika mwazi wanu mu nyanga zija za nsembe. Reason is, Ndi chifukwa chake nchakuti in Jeremiah chapter 70 verse 1, pa Yeremiya chapter 17 verse yoyamba. Bible says the sin of Judah Ndi Bible lina kuti with the machimo a point Yuda of iron and point of diamond, lalembedwa ndi cholembapo cha diamond. Bible says it is engraved on the horns of your altar. Bible lina kuti chakolokotedwa pa nyanga za guwa lansembe. No matter how much you pray here, Mosatengera kuna kuti down mupemphera on this earth, pa dziko lino lapansi. that cannot wash away your sins. Zimenezo sizingatsuke tchimo lanu. Only way to wash away sins, Njira yokhayo yotsukira tchimo lanu, you need to take the blood of the sacrifice, mufune mutenge mwazi wa nsembe. and God has said, paste that blood with your fingers on the horns of the altar. Ndiye Mulungu akunena kuti mukayike mwazi wanu pa nyanga za guwa So lansembe. for example, let's say this is the horn, one of the horns in the 4 corners. Ndiye tiyelekeze imeneyi ndi nyanga imodzi pa kono imodzi. If you go there, your sins will be recorded there. Ndiye ngati muli pamenepo ndiye kuti machimo alembedwa pamenepo. Is that right? Si choncho? Is that right? Si choncho. So when God judges, He does not look at you. Ndiye Mulungu akamaweruza sayang'ana pa inuyoyi. He looks at the what? Amayang'ana pa chani? Horns of the altar. Pa nyanga ya guwa lansembe. Ah, God, we worship you, we praise you, we believe in you. I'm no sinner. Please accept me to heaven.
ambuye tikupembedzani tikupalambirani sina uchimo mundilandire But when he kumwambako judges, he does not go by what you say. komano zimene sizikachitika He molinga look at the zimene record. komano mulungu akang'ana pa amene On this day you have sinned, on this day you have sinned, on this day you have sinned. You have sinned, commit a lot of sin. apa tsiku udachimwa apa wachimwa apa udachimwaso uli ndi machimo ambiri God will judge you by the what? The record. ndiye mulungu akawaweruza molingana ndi chimene chalembedwa apa Understand? mumvetsetsa But now, only way so that God cannot see this record, koma njira yokhayo one kuti mulungu asakaone tchimo limene what must be pasted? ndiye chimene chifuna chipachikidwa apa pachani What must cover chimene chifuna chiphimbe the apa pachani horns? You need what to cover the horns? ufunika chani kuti uphimbe Yes, you need the blood to cover the horns. inde mufunikira mwazi kuti mukaphimbe machimo But you cannot take the bloods of lamb or goats or cows. koma inu simukatenge mwazi wa mbuzi kapena ng'ombe Bible says with his own blood. komano baibulo lina kuti ndi mwazi wake wokha That's why in the book of Isaiah, chifukwa ku buku la Yesaya though your sins are like crimsons, they have been blotted out. akuna kuti machimo anu angafire banji ngati Covered up, madala in other words, covered up, blotted out like white as snow, white as wool. komano aphimbidwa ayera ngati ubweya So clearly, when Jesus Christ resurrected, went to heaven, what he did, ndiye pamene Yesu Khristu atadzuka kupita kumwamba chimene anapanga he put the blood on the horns of the altar. anakayika mwazi pa nyanga za guwa lansembe Amen. amen So when one day when God comes out, let me check about the status of the sins of the humans. ndiye pamene mulungu akuona tsopano ndione machimo anthu Right now, at this moment in time, ndiye pa nthawi inoyi if God sits on the throne and looks at the altar and see the horns of the altar, akakhala pa mpando wake waufumu nkuona pa nyanga za guwa lansembe what is pasted on the horns? chimene chapakidwa pa nyanga za guwa lansembe chani Blood of who? ndi mwazi wa ndani Blood of Jesus Christ is pasted there. mwazi wa Yesu Khristu wapakidwa pamenepo So when he sees that, ndiye akaona zimenezo can he see our sins or he sees the blood? ndiye akozoona machimo athu kapena aona mwazi He sees the blood of Jesus Christ. amaona mwazi wa Yesu Khristu Amen. amen So as he looks at the blood, ndiye pamene akuona mwazi what does he say? ndiye akunena chani tsopano I will pass over you. ndiye The ndidzangokudutsa judgment will not come upon you. chiweruzo sichidzabwera pa iweyo You have become righteous. iwe wakhala olungama Amen. amen Now there's one important step here. ndiye pali chinthu chimodzi yapapa Hebrews chapter 4 says, Aheberi chapter 4 let's just read akudeni one last verse before we ndiye finish. tingoona vesi imene yomaliza Hebrews chapter 4, Aheberi chapter 4 verse 2. vesi achiwiri Now you have heard exactly what I've explained to you about the blood of Jesus Christ. ndiye mwamva chinthu chimene ndakufotokozerani zokhuza mwazi wa Yesu Khristu For indeed the gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them, and not being mixed with faith in those who heard it, pakuti kwa ifenso walalikidwa uthenga wabwino monganso kwa iwo koma iwowa sanapindula nawo mawu omvekawo popeza sanasangalazidwa ndi chikhulupiriro mwa iwo amene adawamva although Jesus Christ died, I want to pray for forgiveness for sins. ngakhale Yesu Khristu anafa ndifuna I ndipempherewe will try to chifukwa confess my sins. andiyeserabe I kulapa just feel machimo better if I do this. ndimamva bwino ndikapanga Instead of zimene putting your faith, momoti chikhulupiriro chanu muyike your trust chiyembekezo in chanu the work that Jesus Christ has done, pa ntchito imene Yesu Khristu anachita following the instructions of God, kutsatira malangizo a Yesu Khristu Bible is telling us exactly what Jesus Christ has done to us. baibulo likufotokoza chindunji chimene Yesu Khristu anachita kwa Bible ife is telling us why he had to die on the cross. Yesu Khristu baibulo kunena Bible is kuti clearly telling us why he had to resurrect. ikunena baibulo kuti anafa chifukwa Bible is chani telling kanauka us chifukwa chani why he presented himself and his own blood in heaven. baibulo inanenanso kuti chifukwa chani anadzuka kunena kuti akayipereka mwazi wake kumwamba All this work was done for us to obtain eternal redemption. ntchito yonse akuna kuti inachitika kuti ife tikapeze chipulumutso chamuyaya Amen. amen So in my heart, ndiye mu mtima mwanga even this day, ngakhale pa nthawi when I inoyi close my eyes and think, ndikakhala ndatseka maso anga kumaganizira although I have never seen heaven, ngakhale sindinaone kumwamba but because Bible cannot lie to me, chifukwa baibulo silinganame kwa ine if Jesus Christ clearly went back to heaven and presented his own blood, ngati Yesu Khristu anapita kumwamba kukapereka mwazi wake right?
sichoncho And he blotted out our sins with his own blood. ndikuphimba machimo athu ndi mwazi And wake this blood cannot be erased by anyone. ndipo mwaziwu sungachotsedwe ndi wina That aliyense even this time, ngakhale pa nthawi inoyi God sees what? ndiye Yesu mulungu akuona chani Blood of Jesus Christ. mwazi wa And Yesu what does Khristu. he say that we are? ndeno akunena kuti ife ndi otani tsopano Does he say that we are still sinners, or does he say that we have been washed? ana kuti ife ndakhala ochimwa abe We kapena have been kayeretsedwa cleansed. We have been justified. talungamitsidwa What does he say? akunena kuti chani Still sinners, ndife ochimwa abe or we have been washed? kapena tayeretsedwa Yes, God says you have become justified. You're righteous. ndiye inde mulungu akunena choncho kuti inuyo mwalungamitsidwa ndiwe So I woyera don't want to add on anything what I can pray about it. I'll do this, I'll do that. That's not important. ndiye sindifuna tonjeze zina ndikuzopemphera kupanga izi ndizo In my heart, sizofunika I want to cherish this word of God ndiye kuti mtima mwanga ndifuna ndikasunge mawu okhawa a mulungu at this moment in time pa nthawi inoyi and forevermore. ndi pa nthawi zamuyaya No one, palibenso wina no one, nothing palibe kuchina palibe wina can remove that blood away. akhoza kuchotsa mwazi umenewo Amen. amen So I decide to mix my heart. In other words, combine my heart with these teachings of God. ndine ndasankha kuti ndikalumikize mtima wanga ndi chiphunzitso ichi I cha decide mulungu to believe in this work which Jesus Christ has done for us. ndifuna ine ndiphatikize mtima wanga ndi ntchito imene Yesu Khristu anachita And because of his sacrifice, ndiye chifukwa cha nsembe yakeyi and because of his resurrection, ndiye chifukwa cha ukikitsidwa kwake and because of his blood, chifukwa cha mwazi wakewo my sins were all blotted out, and God calls me, you are righteous. ndeno machimo anga osanachotsedwa mulungu akunditchula ine olungama And I believe in this work of Jesus ndiye Christ. ndimakhulupirira mu ntchito iyi ya Yesu Khristu That's why I say I'm righteous. ndiye chifukwa ndimanena kuti ndine What olungama would you say? ndeno inu muti chani Will you say that you're still sinners? inu munena kuti ndine ochimwabe Will you say like that? mukanena choncho Will you still say that I can pray for forgiveness? mukanenabe kuti ndikapempha chikhululuko Is that right? Belief before God or Jesus? chimenecho ndiye chikhulupiriro choona pamaso pa mulungu Everyone, we take this word, we follow these instructions. ife timatenga mawu awa nkutsatira dongosolo limeneli Hebrews chapter 4, verse 3. Aheberi chapter 4 verse 23 If you see from the second line, I swore in my wrath, they shall not enter my rest, although the works were finished from the foundation of the world. verse 3 akuti popeza ife amene takhulupirira tilowa mu mpumulo monga momwenso ananena monga ndalumbira mu mkwiyo wanga ngati adzalowa mpumulo wanga Yes, for those who believe, they will enter to heaven. kwa iwo amene amakhulupirira akalowa kumwamba But if they take a different route, ndiye koma akakhala kuti atenga njira ina yosiyana I swore in my wrath. ndiye ndikulumbira pa I mkwiyo wanga swear unto them, ndikulumbira kwa iwo if they don't believe the way how I instructed them, ngati sakakhulupirira mmene ine if they ndawuzira don't clearly believe in Jesus Christ and also the work he has done and how he presented his blood, ngati sanakhulupirire pa mmene unafera komanso ndaperekera if mwazi this is wanga not established in their heart, ngati ichi sinadzalidwa mu I mtima mwawo swear in my wrath, ine ndikulumbira pa mkwiyo wanga they will not enter into the rest. iwo sakalowa mu mpumulo Who said that? ananena zimenezo ndani God said that. mulungu ndi amene akutero Do you understand? mumvetsetsa Do you understand? mumvetsetsa So don't make yourself busy thinking that I'm worshiping God, I'm praying for forgiveness, I'm keeping the. Don't waste your time like that. musakhale bizi umene kuti anthu upembedza mulungu upanga izi ndizo musakhale nazo bizi zimenezo Believe in the word of God. ino mukangokhulupirira mawu a mulungu Amen. amen Believe in Jesus Christ mukakhulupirire mwa Yesu Khristu and the blood that he has shed for us. ndi mwazi umene unakhetsedwa pa mtanda Amen. amen Next week I'll explain to you where else Jesus Christ sprinkled his blood, presented his blood. wiki ibwera ndikafotokoza kuti mwaziwo But just by anakukhepeka understanding these words, koma pakumvetsetsa mawu and awa accepting that Jesus Christ died on the cross for my sins, ndi pachina chake chimene mulungu anapanga and by kundipiketsera his blood we have obtained remissions of sins, ndi mwazi wake ife takhululukidwa machimo more than enough for you to enter into heaven. koposa chilichonse ndiye tikalowa kumwamba Trust in Jesus Christ and the work Jesus Christ has done for you. mukakhulupirire mwa Yesu Khristu ndi ntchito imene Yesu Khristu anachita Don't trust in your works and your worships. musakakhulupirire mu ntchito zanu ndi malambiro anu Trust in Jesus Christ and his work. mukakhulupirire mwa Yesu Khristu ndi ntchito yake It is the blood of Jesus Christ which brings the remission of sins to us. ndi mwazi wa Yesu Khristu umene umabweretsa chikhululuko cha machimo Amen. amen Yeah, up to here. Kufika Let's napa pray. tipemphere
Father God, we give thanks to you for giving us this time. mulungu tikuthokozani potipatsa nthawi iyi. Lord, we respect your love and how you have appointed Jesus Christ to die for our sins. Timalemekeza chikondi chanu ndi mmene munasankhira Yesu kuti akatifere machimo athu. And not only that, you have died on the cross, Koma nosati chokhayo kuti mwangofa pa he mtanda. has resurrected Munadzukanso and he has presented his blood to you, Lord, ndi kuonetsa mwazi wake kwa inu. for as a symbol proof that our sins has been redeemed. Ngati umboni unoti machimo athu atsukidwa. We put our faith in the work of Jesus Christ. Timayika chikhulupiriro chathu mu ntchito ya Yesu Khristu. We thank you, Lord, for sharing this word and guiding us through these words. Zomwe kwambiri pogawirana nafe mawu amenewa ndi kutipatsa We mawu. pray that many people out there who listen can combine their hearts with the faith of God. Ndiye tikhulupirira kuti anthu ambiriso akaphatiza mtima wawo ku mawu amene achikhulupirira. Thank you for giving us this time. Zomwe potipatsa nthawi iyi. In all these things we have prayed in the name of Jesus Christ. Muzonsezi tapemphera mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. Zomwe kwambiri. Ndikho kuti uthenga wamveka bwino kwambiri. Anthu ambiri akune kuti timakhulupirira mu ntchito zathu zimene tingapange. Koma no Bible sinafotokozeko kune kuti pali china chakenso chapadera chimene chikhoza kukwanitsa kutsuka machimo athu. Akune kuti ndi mwazi wokha umene umatsuka chani? Machimo. Ndeno ifeyo chikhulupiriro chathu akune kuti tiyike pa mwazi wa Yesu Khristu. Chifukwa akune kuti machimo akhululukidwe sikudzera mu zimene timachita. Ndondomeko yokhazika imene Mulungu anayika ndione kuti kudzera m'magazi ife tikalandire chipulumutso. Ndeno ife lero lino tapatsidwa chisomo kune kuti Mulungu anatipatsa Yesu Khristu amene kudzera mwazi wake ife tikalandirepo chiwombolo chosatha. Akune kuti machimo amakhululukidwa kale komano kwa kanthawi kochepa chabe. Akune kuti chifukwa chochitika pansi pano pa nthambo sichikhala kwamuyaya. Komano Mulungu chifukwa anapanga chiganizo one kuti kudzeranso mu zochoka kumwamba zomwezo amene ali Yesu Khristu ndiye kuti tikalandirenso chiwombolo chamuyaya. Ndeno ndikho kuti chikhulupiriro chathu tikake pa ntchito imene ili yomalizikiratu imene ya Yesu Khristu kuti udzera mu chikhulupiriro chimene timakhala nacho pa Yesu Khristu pa ntchito imene adagwira Yesu Khristu ikakhala yolemekezeka m'mitima yathu tikadze kuti ndife anthu opulumutsidwa ndife anthu amene tawomboledwa. Aleluya. Ndeno ndikho kuti tonse tikhulupirira ntchito imeneyi komanso chikhulupiriro chathu sitikake mu ntchito zathu komano pa ntchito imene yokhulupirika. Ndiye pa nthawi inonso ndi nthawi ya mtengo wapatali imenenso tamvetsera mawu amenewa ndikho kuti takhulupirira ndiyeno tikhalanso ndi nthawi ya chopereka. Ndiye chifukwa cha nkhani ya zopereka tipempha abale athu akatambitsire nyimbo pamene tikupereka. Ndeno tonse tiye timirire kuti tipange chopereka mwa nthawi zonse. Zomwe kwambiri.